Thingbei kiti hin, English pao a drumstick kiti hin, ahile hiche moringa hi, eiho pao a thingbei kiti pa hi ado toh hin, aga hi asuh khom uva chutah le khuiju chu bou kihal, hilai hi vetna le 100% natural kiti a, ahile langa hi GMP certified le ISO certified kibol ahi e. Hiche moringa hi ipi a dinga, itahsa dinga damtheina ham tile chun, point number 1 na dinga gastric. Ahile gastric chu ipi a kona hung kipan ham tile, ineh le chah ho tekah dinga, lou le ai ahilou le thil dang dang, neh le chah, an me ho ineh phat atamjo hala kisuhoi ho. Hiche ho ineh phat le chun isungin ahin jo lou teng ahile hin, gastric itahsa chunga hi, i body chunga akal teng ahile hin, um ahin. Hiche chu ama hin, hiche moringa gura chu nahin don ahile chun, hapta khat hapta ni sunga ahilou le, lou gu nahet dungjuiya nachunga hin natahsa chunga reaction ahin lah ding ahi. Anina a chu le chun diabetes. Tekah dinga diabetes nei le doctor a nagache le chun doctor in lou nahin pe ding. Hiche lou napeh dungjuiya hon naneh le nachah ding ahin sei, tekah dinga chu sa le nga nangol ding ahi, chini bongnoi alhum thei kiti hon neh lou ding, thao kiti hon neh lou ding ti jong le chun. Ama hi, hiche nahin don a kona hi hapta khat sunga hi, niseh a vang kati jou poi. Ahivanga chu, hapta khat na hi thum vei vei vang nadon thei ahi. Ajeh chu aman diabetes level ahin control ding, normal ahin koi ding ahi. Athumna a chu BP a dinga phatah ahi. Ama hi BP a dinga hi ipi a pha ham tile chun, itiham khat na na BP chu a high na hile chun, hiche nadon a kona hi normal a na BP chu ahin koi ding. Anina a chu, hiche na BP a low ahile chun, hiche sin khat, sin keh hi nahal a nadon ahile chun, na BP anem pa chu normal mama ahin koi ding. Tale na BP chu abona ahin suhtheng ding tina ahi. Ahile a point thumna chu ipi ham tile chun sung thahat lou ding. Immunity system ahat lou teng ahile chun ipi ham tile chun hiche isung thahat lou a kona chu khatna kona khatna nat kilah bei thei. Ahilou le, tulai a dinga nat le sat hung leng ho hi itahsa chunga chu bei thei ahin. Ahivanga hiche hi nahin don ahile chun ipi ti ham tile chun ama hi natahsa ahin suhat ding, nasung tha ahin suhat phat le chun nat le sat na kona hi ama hin natahsa chunga hi 90% hi 100 lah a prevent ahin bol ding, nat le sat na kona chu nakiven doh ding tina ahin. Aban le chun gu le chang natna, ahilou le thajung natna hi ipi a kona hung kipan ham tile chun, tulai a dinga na tamtah tah itoh uva ahilou le, jingkah le an oivan ding ham ineh ahile chun chuchu isunga hi itha hi na banga apeh jou lou teng ahile chun ipi hung ti ham tile chun ama hi hiche calcium hi avat teng ahile igu le changa ilhintui pa hi ana kang ji ahin. Hiche dinmun chu ahile chun hiche nahin don a kona hi ama natural calcium natahsa chunga hi hin provide ding. Hiche a kona chu hiche nalhintui ahin suhat teng le chun masanga gu le chang ahat lou ho chu ahin suhat ding. Anina chu ipi ham tile chun thajung nat hiche a kona nahin hen ong, thajung nat chu bei ding. Ahile hiche a kona chu khut kham, keng kham, phahsam nat kiti ho, kong nat kiti ho abona bei ding ahin. Aban le chun a point ngana chu ipi ham tile chun ama hin asthma dinga aven ahin. Asthma chu ipi a kona hung kipan ham tile chun, ihaihu kisuh le ahilou le heart problem a kona hin atamjo ahin. Ahile heart problem chu inei teng ahile chun hitia heartbeat akichom pa hi phatah a kichop thei lou le hin. Itahsa chunga blood circulation ti pa hi ahoi lou teng ahile hin, ihaihu nomtah a kilah thei lou ahin. Ahivang chu nahin don ahile chun ipi ti ham tile chun ama hin natahsa chunga na heartbeat phatah a ahin nemsah ding, blood circulation ahung che thei phat le chun ipi ham tile chun ama hin haihu nomtah a nakilah thei ding ahi. Ahile point gupna chu ipi ham tile thisan suhthengna ahin. Ama hi thisan hi anetna athen lou ahile chun ipi itahsa chunga hung doh thei em, ivou chunga hung doh thei em tile chun tipat, titha, ahilou le belchal, maihing kiti ho tamtah hung doh thei. Ahivang chu nahin don ahile chun ama hin ipi ahin bol ham amasapen a chu. Ama hin nathisan hi ahin suhtheng ding, hiche nathisan ahin suhtheng jou chai kei phat le chun natahsa naphen uva va hung kondoh tipat, titha kiti ho chu ama hin 100 lah hi 80 to 90% hi ahin suhtheng ding, chua kona na skin ho athah beh a, ahin suhnou ding, ahin suhhoi ding ahin. Ahile abana chu imut mo kiti ho ipi a kona hung ham tile chun ilunggim val tekah ding, insunga ding, family problem, personal problem ahilou le thil dang dang a ilunggim val phat le hin. Hiche pang, hiche ilunggimna a kona chu luchang nat gei gei hung doh ahin. Ahivanga chu nahin don ahile chun ipi ti ham tile chun ama hin naluchang natna jouse chu amasatah a ahin suhbei ding. Hiche a kona nalunggel ahin suhnem, hiche a chu jan imut nomtah a nakisol doh thei. Ahile pile case a dinga sei kit le chun, hiche pile case hi ipi ham tile chun, pamche nop louna kiti ahin. Hiche pamche nop louna chu ipi a kona ham tile isung Hiche isung pa hi asat lou ahile chun ahung dap ding ahile chun isunga anen jouse tah den ji hin. Ahivanga chuche nahin don ahile chun nasung hi ahin so theng ding, hiche a kona chu ipi ham tile chun nasung ahin suhsat ding ahile chun nasunga anen jouse chu ahin suhnou ding, hiche a kona chu napam cheng nomtah nache thei ding hin. Ahile abana chu bu neh nomlou nahi peh a kon ham tile sung thah lou mama ahi. Sung thah lou jeh a hi ineh le chah ho hi tuitah a kine thei lou, idu khat in chu ineh a hung le kine nomlou. Hiche tabang kichim vah kihoi hi um hin. Ahivanga chuche nahin don ahile chun ipi ham tile chun ama hin nasung thah ahin hahsat teng le chun nadeidei naneh thei ding, nadu lou khat ahilou le nadu tah naneh khat ho, nomtah naneh thei lou ho, chuche nahin don a kona hi nomtah naneh thei ding ahi.